Penniad Cowan. Bas ymlaen, i lawr yr asgell. Noah Daly, y cyntaf ymateb. Llwyddo i gadw'r bel a dir y byw. Daly, torri tu mewn, i mewn i gwrs Cosby, groesiad isel o! A'r ail ergyd gan Miles Davies yn 1-1. Poole ymlaen at Marriott yn hir. Teg at y gwrs Cosby, bel yn disgyn i Cowan! Ail gyflau Nash! Ac am ddiffyn dewr ar yr eiliad ola gan Gabe Kirkhoff yn y pen draw yn rhwystro'r ergyd. Y chwaraewyr nôl allan. A mae'r glaw trwm wedi dychwelyd hefyd ar gyfer yr ail hanner y Man Stadiwm Dragonbet. Tîm cartra yn dod yn ei blaenau reit a ddechrau'r ail gyfnod. Noah Daly! Daly! Fodfeddi heibio'r postyn. Ei gymerodd o'i amser Noah Daly. Ond y methu canfod yn od. Cyn Owen, capten Penybont. Crymannu'r bel tuag at y postyn Kevin. Quay am drosed. Chwarae'n parhau, ymdrech o bell! Ac oedd hi'n ymdrech lew gan Miles Davies. Ond pawb arall wedi stopio i edrych ar y dyfarnwr. Ei gariodd Miles Davies ymlaen. Woodcock yn cael ei daro i'r llawr. Gan Lither Dackle, Clayton Green, ond oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle. Yn hapus bod hi'n dacyl lan. Woodcock yn ôl ar ei draed rwan, ond yn hercian ar ochr y cwrt Cosby. Wrth i'w dîm o drio lansio ymysodiad arall! Ac yn y pen draw, y bel yn disgyn i Max Woodcock, ond newydd godi nôl ar ei draed. A rywsut, Archie Matthews y golwr yn llwyddo i rwystro'i ergyd o a'i throi hi dros y bar. Mae pawb ond am Kit Markinson yn hanner Penybont. Hynny'n adlewyrchu bod yn ymadiaid yn cael cyfnod bach da! A mae Rhys Hughes yn coroni'r cyfnod hwnnw drwy roi'r ymwelwyr ar y blaen. I ymdrech o ochr y cwrt Cosby yn codi dros ben Archie Matthews. Gôl gyngrau'r gynta Rhys Hughes y tymor hwn.